Seigneur, mon Dieu, en ce tout premier souffle du matin, je viens à toi avec le cœur ouvert, avec mes espérances encore fragiles, avec mes pensées parfois dispersées, avec mes émotions qui n'ont pas encore trouvé leur équilibre. Mais je viens parce que je sais que tu m'attends déjà dans cette aube nouvelle, que tu as créée pour moi, et tu murmures à mon âme, « Je t'ai aimé d'un amour éternel, c'est pourquoi je t'attire avec bonté. » Jérémie, et cette parole pose un fondement de paix que rien, aujourd'hui, ne pourra renverser. Car si ton amour est éternel, cela signifie que ma journée est déjà en sécurité dans ton cœur, dans ta main et dans ta volonté parfaite. Et je te remercie pour ce privilège immense de vivre encore sous ton regard bienveillant. Si ton cœur ressent déjà la présence de Dieu, écris « Amen » dans les commentaires, comme un acte de foi, et reste jusqu'à la fin. Une parole prophétique puissante de Jérémie. Merci Seigneur pour cette lumière qui s'élève sur ma vie, même lorsque mes yeux ont du mal à voir la clarté. Tu me rappelles que tu es la lumière du monde et que rien ne peut m'éteindre tant que ta présence m'enveloppe. Et je te demande d'habiter mon réveil avec ta paix, de remplir ce matin d'un calme céleste, qui dépasse toutes les inquiétudes humaines et de tracer pour moi un chemin droit au milieu des incertitudes, car ta parole me dit que tu me ramèneras de tous les lieux où j'ai été dispersé et que tu seras mon repos et ma joie, et je te fais confiance même dans ce que je ne comprends pas encore. Seigneur, je te confie chaque pas que je vais poser aujourd'hui. Je te donne ma route, mes rencontres, mes échanges, mes décisions, mes efforts et mes pauses. Je te demande de placer tes anges sur les sentiers invisibles que je vais traverser. Car tu as promis que tu rassemblerais les tiens comme un berger rassemble son troupeau, et que tu verrais sur nous d'un soin parfait. Jérémie 31. Et je choisis de vivre cette journée non pas comme une simple répétition, mais comme une nouvelle opportunité que tu m'accordes pour voir ta fidélité se révéler encore une fois. Merci Seigneur, parce que même si mon cœur porte encore des traces de fatigue, de blessures anciennes ou de prières non exaucées, tu ne me considères jamais comme un échec, mais comme une œuvre en construction, une promesse en cours d'accomplissement, une histoire dont chaque chapitre est écrit avec délicatesse par ton amour. Et tu déclares dans Jérémie 30, « Car tu ne fais rien à moitié, et tout ce que tu reconstruis devient plus solide qu'avant. » Merci pour ta joie nouvelle qui remplace la tristesse d'hier. Merci pour ton espérance qui efface les craintes anciennes. Merci pour ta douceur qui apaise chaque tremblement intérieur. Et je te demande que cette journée devienne un témoignage vivant de ta bonté, que ceux qui me verront, me croiseront ou me parleront ressentent quelque chose de toi à travers moi. Car tu dis que tu changeras nos pleurs en allégresse et que tu nous consoleras après nos douleurs. Jérémie 31, 13. Et je reçois déjà cette joie en avance dans la foi. Seigneur, dirige mes pensées ce matin. Délivre-moi des scénarios négatifs que mon esprit s'invente parfois. Garde-moi de l'anxiété qui dévore le calme et des inquiétudes qui volent la foi. Aide-moi à ne pas vivre dans la peur du pire, mais dans la confiance du meilleur que tu prépares. Car ta parole est une lampe qui éclaire l'avenir et tu fus jaillir la paix, même dans les zones les plus troublées de mon esprit. Je te donne mes paroles aujourd'hui, que ma bouche ne devienne pas un canal de plainte, mais un instrument de bénédiction, que chaque mot sorti de mes lèvres porte la vie, soutienne, relève, construise et console, car si je suis rempli de ta vérité au réveil, je pourrai déverser ta lumière sur la journée entière. Je te donne mes oreilles, Seigneur. Aide-moi à écouter plus qu'à répondre. Aide-moi à discerner ta voix au milieu du bruit du monde. Fais que je reconnaisse tes murmures comme Élie sur la montagne, non pas dans le tonnerre ni dans le tremblement de terre, mais dans le doux souffle qui rassure et qui confirme que tu es là, présent, réel, fidèle, tout proche de moi. Je te donne mes yeux, qu'ils ne soient pas séduits par tout ce qui brille sans avoir de valeur, mais qu'ils se fixent sur la vision du ciel, qu'ils remarquent les miracles cachés dans les petits détails du quotidien, qu'ils voient les opportunités de faire le bien, qu'ils détectent les portes que tu ouvres,
et celles que tu veux que j'évite, afin que je marche dans ton alignement divin sans perte d'énergie ni de temps. Je te donne mes mains, Seigneur, que tout ce que je touche aujourd'hui soit marqué par ton amour. Que mes actions soient inspirées par ta bonté, que chaque geste serve à apporter la paix, à construire ta volonté, à aider là où il y a un besoin, à semer là où il y a un terrain fertile, pour la bénédiction, à agir en cohérence avec ton cœur. Je te donne mes pieds, dirige-moi vers les lieux où je dois être et éloigne-moi des lieux où tu ne veux pas que j'aille. Fais-moi marcher dans ta sécurité, ta sagesse et ta paix. Établis mes pas sur un fondement stable et solide comme un roc et empêche-moi de suivre les chemins glissants de la distraction, du mensonge ou du compromis. Seigneur, tu dis dans Jérémie 31:16, « Retiens tes pleurs et tes larmes, car ton œuvre sera récompensée. » Alors je dépose maintenant devant toi toute fatigue émotionnelle qui tente de me voler ma joie au réveil. Je te donne les larmes silencieuses que personne n'a vues, les déceptions que j'ai dissimulées derrière mon sourire, les combats que l'on ne devine pas en me regardant, et je te fais confiance pour transformer ma peine en témoignage, ma fragilité en force, ma douleur en victoire. Je te confie aussi tous ceux que j'aime, ma famille, mes enfants s'il y en a, les personnes proches de mon cœur. Je te demande de les protéger de tout accident, de toute mauvaise nouvelle, de toute confusion, de toute attaque de l'ennemi, et que tes anges campent autour de nous comme tu l'as promis dans ta parole, afin que personne ne touche à ce qui appartient à ton royaume. Merci Seigneur, parce que tu as dit que tu donnerais un avenir et une espérance à ceux que tu appelles. Jérémie 29:11, et même si je ne vois pas encore chaque promesse se réaliser, je refuse de laisser mes doutes contredire ta vérité, car ta parole est plus forte que mes raisonnements et ton plan plus puissant que tous les obstacles qui se présentent sur ma route. Je déclare avec foi que le mal ne triomphera pas aujourd'hui, que l'ennemi n'aura pas le dernier mot, que la négativité ne trouvera pas de place en moi. Car tu me dis, je serai leur Dieu et ils seront mon peuple. Jérémie 31:3. Et si tu es mon Dieu et que j'appartiens à ton peuple, alors aucune force des ténèbres ne peut me séparer de ta lumière et de ton amour. Je choisis de vivre ce jour avec une posture d'adoration, non pas en fonction de ce que je ressens, mais en fonction de ce que tu es, car ta fidélité ne fluctue pas, ta bonté ne diminue pas, ton règne ne chancelle pas. Tu es Dieu hier, aujourd'hui et éternellement, et je te bénisse pour cette certitude qui rassure mon âme. Merci pour les victoires que je ne vois pas encore, mais qui sont déjà décidées dans ton royaume. Merci pour les portes que tu ouvriras au moment parfait. Merci pour les connexions divines que tu places sur ma route. Merci pour la faveur qui précède mes pas et qui rendra possible ce que je pensais impossible, car toi seul es capable de transformer un matin ordinaire en journée extraordinaire. Je me tiens sur la promesse que tu m'as faite dans ta parole. Je déclare que cette journée est bénie, que ce matin est une nouvelle page d'espérance, que mes mains vont porter du fruit, que mon cœur restera ferme, que ma foi sera mon encre et que ta grâce suffira à tout ce que je vivrai aujourd'hui. Car tu es avec moi et c'est tout ce dont j'ai besoin. Sois glorifié dans ma vie. Aujourd'hui, Seigneur, que ton nom soit élevé par mes actions, honoré par ma conduite et proclamé par ma paix. Car je marche avec la certitude que tu m'as choisi, que tu m'as aimé d'un amour éternel et que tu continueras de m'attirer chaque matin dans ton cœur, où se trouve la joie véritable, la force divine et l'espérance infinie. Seigneur mon Dieu, tandis que cette journée poursuit son déploiement devant moi comme un paysage encore voilé, je décide consciemment d'entrer dans tes promesses plutôt que dans mes peurs. Je refuse de marcher avec les yeux fixés sur mes membres, car tu me assures que tu rempliras à nouveau mon âme fatiguée et que tu rassaisieras mon être par ta bonté. Jérémie 31:14. Et cette vérité suffit à rassurer tout ce qui pourrait trembler en moi. Merci parce qu'en toi, il n'y a pas de matin vide, il n'y a pas d'aube inutile. Chaque réveil porte en lui une mission, une parole, une grâce, un mouvement de ton amour en direction de mes pas. Et même si je ne ressens pas encore
toute la force de ta paix. Je sais qu'elle m'attend à chaque respiration, prête à envelopper les parties de moi qui manquent encore de stabilité. Je te demande aujourd'hui de purifier mes motivations, d'ôter de mon cœur tout désir de performance, tout besoin d'être validé par les hommes, toute pression de prouver qui je suis, car tu me rappelles que je suis ton enfant avant d'être ce que je fais, avant d'être ce que je réussis ou ce que j'échoue. Et cette identité divine est le fondement de ma joie, le socle de ma valeur, la racine de ma paix. Seigneur, viens renouveler ma force intérieure, celle qui ne dépend pas de ma condition physique, ni de mes émotions vacillantes, mais de ton esprit puissant qui agit en moi-même quand je me sens faible. Viens souffler sur les braises éteintes de mon courage. Viens ranimer ma passion pour la vie, car tu as promis d'accorder un avenir de paix et non de malheur à ceux qui t'appartiennent. Jérémie 29, 11. Et je te prends au mot. Je veux marcher en accord avec ton plan parfait, pas avec la précipitation du monde, pas avec la peur d'être en retard, mais avec la certitude que tu me conduis pas à pas vers le meilleur de ta volonté. Et comme tu ramènes ton peuple vers la terre promise avec tendresse et patience, Jérémie 31, 8 et 9. Je crois que tu m'emmènes vers un territoire où mes larmes ne seront plus un langage quotidien, mais le souvenir d'un chemin que tu as transformé. Merci pour ta patience envers moi, pour toutes les fois où je me suis éloigné de ta présence par distraction ou par agitation, et pourtant tu ne m'as jamais abandonné. Tu as attendu le moment où mon cœur se calmerait enfin, pour entendre à nouveau ta voix qui dit « Reviens à moi ». Et aujourd'hui je réponds « Me voici Seigneur, je reviens, attire-moi encore et garde-moi près de toi ». Je te demande de me délivrer de toute habitude, de me comparer aux autres, de vouloir être ailleurs que là où tu me veux, car tu as une destinée unique écrite de ta main pour ma vie. Et si je cours après le chemin de quelqu'un d'autre, je risque de manquer le miracle que tu veux accomplir dans le mien. Alors aide-moi à respecter ton timing, ton rythme, ta pédagogie. Seigneur, je te confie mes responsabilités de ce jour, qu'elles soient petites ou grandes, visibles ou cachées, faciles ou lourdes à porter. Je te demande de m'aider à les vivre comme une offrande, comme un service, comme un acte d'amour pour toi et pour ceux que tu places sur ma route. Car dans ton royaume, chaque tâche est sacrée lorsqu'elle est accomplie avec un cœur aligné. Protège ma paix, aujourd'hui comme un trésor précieux. Empêche les mots blessants, les frustrations inattendues, les contrariétés passagères, les pensées sombres et les attaques de l'ennemi de m'envoler. Ne serait-ce qu'une portion, place une muraille de grâce autour de mon cœur et fais de ta joie mon bouclier contre toute tristesse injustifiée. Je te confie mon travail et mes activités. Je te demande de m'aider à ne pas m'épuiser en poursuivant ce qui n'est pas pour moi, de ne pas forcer des portes que tu veux garder fermées, de ne pas courir derrière des objectifs qui ne viennent pas de, mais plutôt d'entrer dans les œuvres que tu as préparées d'avance, celles où ta faveur m'attend déjà. Merci pour les personnes que tu vas mettre sur ma route aujourd'hui, même celles qui ne seront peut-être pas faciles à aimer. Donne-moi le regard de Jésus pour les comprendre, la patience de ton esprit pour les supporter, et l'humilité de ton cœur pour les servir, si tu me le demandes. Car tu dis que tu écriras ta loi directement sur nos cœurs. Jérémie 31, 33. Et je veux que cette loi soit l'amour. Je déclare que je ne me laisserai pas voler ma joie par la peur du futur, ni mon espérance par les blessures du passé, ni ma confiance par les incertitudes du présent. Car tu me promets que tu transformeras mes vallées en route droite et que tu me conduiras dans un chemin d'eau vive, même au milieu du désert. Jérémie 30. Seigneur, visite mon subconscient, visite les zones enfouies de mon âme, là où se cachent les mensonges qui me limitent, les souvenirs qui m'emprisonnent, les peurs qui m'enchaînent. Viens déraciner tout ce qui ne vient pas de toi et planter à la place des vérités éternelles qui produiront du fruit sans jamais se faner. Je te demande d'éveiller en moi une gratitude nouvelle, de m'apprendre à reconnaître tes pas dans ma journée, tes interventions dans mes détails, tes bontés dans mes instants ordinaires. Fais de moi quelqu'un qui voit l'invisible
qui célèbre l'essentiel, qui remercie même pour ce qu'il attend en te corps, car c'est ainsi que la foi respire. Je te donne mon avenir, Seigneur, car il est souvent la cause de mes craintes, mais tu me dis que mes jours sont dans ta main, que tu me conduiras et que rien ne pourra m'arracher de ta présence. Alors je renonce à l'inquiétude et je choisis la confiance, même quand je ne vois pas le chemin, car tu marches devant moi avec la lumière. Merci parce que ta fidélité n'est jamais à négocier. Elle ne dépend ni de mon humeur, ni de ma performance, ni de la météo de mon âme, mais de ta nature éternelle qui ne change pas. Et même lorsque je trébuche, tu promets de me relever avec douceur, de me guider comme un père guide son enfant aimé. Je te confie ma santé physique et intérieure. Fais couler ta guérison comme une rivière depuis le sommet de ma tête jusqu'à la plante de mes pieds. Restaure ce qui est fatigué, apaise ce qui est enflammé, fortifie ce qui est fragile, ressuscite ce qui est mort, car tu es le Dieu de vie, celui qui transforme la poussière en gloire. Seigneur, merci de me rappeler que je suis porté par un amour éternel, que rien de ce que je fais ne peut augmenter ou diminuer ton affection, que tu m'aimes avant mes victoires et après mes défaites. Que ton regard sur moi a toujours été plein de tendresse. Et cela suffit pour faire taire chaque mensonge qui dit que je suis insuffisant. Garde-moi près de ton cœur aujourd'hui. Seigneur, garde ma paix, garde ma joie, garde ma foi, garde ma lumière, vivante en moi, afin que je puisse marcher dans cette journée comme un enfant confiant, aimé, protégé et attendu. Car mon Dieu veille sur moi et m'entoure de sa grâce, maintenant et à chaque instant. Seigneur, mon Dieu, merci de me rappeler encore ce matin que chaque pas que je fais a une signification éternelle, même ceux qui semblent petits ou insignifiants aux yeux du monde. Car dans ton royaume, chaque geste guidé par la foi devient un acte puissant, chaque souffle inspiré par ta présence devient un miracle silencieux, et chaque pas posé sur tes promesses devient une prophétie accomplie en marche. Car tu me dis que tu me conduiras vers des sources d'eau vive et que tu guideras mes pas dans la droiture et la paix. Jérémie, alors je marche aujourd'hui avec confiance, avec assurance, avec espérance, sachant que tu es déjà devant moi. Merci Seigneur d'avoir choisi de m'aimer avant même que je sache prononcer ton nom. Merci parce que ton amour ne dépend pas de ma performance, mais de ta nature. Merci parce que tu ne changes pas en fonction de la saison que je traverse. Et même lorsque je suis instable ou incertain, tu demeures stable, fidèle, inébranlable, et tu me répètes ce matin que tu m'as aimé d'un amour éternel. Jérémie 31:3, un amour qui ne connaît ni fin, ni condition, ni limite. Seigneur, je te demande aujourd'hui de restaurer tout ce qui a été volé dans ma vie, tout ce que le doute a grignoté, tout ce que le découragement a assombri, tout ce que les blessures ont affaibli, car la restauration est ton œuvre, la guérison est ta joie, la reconstruction est ta spécialité. Et tu déclares, je te rebâtirai et tu seras rebâti. Jérémie 31. Je te remercie pour cette journée qui n'est pas une copie de la précédente, mais une nouvelle opportunité, où ta gloire peut se manifester différemment, où ma foi peut croître un peu plus, où mon cœur peut guérir encore davantage, où des choses anciennes peuvent mourir pour permettre à des choses nouvelles de naître selon ta volonté, car tu es un Dieu de saison, et aucune d'elles n'est inutile entre tes mains. Seigneur, viens mettre ton silence sacré au-dessus du bruit de mes pensées, car parfois la plus grande bataille ne se voit pas dans mon corps, mais se joue dans mon esprit. Quand le tumulte intérieur cherche à étouffer ta voix, quand les inquiétudes cherchent à s'imposer comme des vérités. Mais aujourd'hui, je choisis tes paroles plutôt que mes peurs. Je choisis ta vérité plutôt que les mensonges répétés par le passé. Je te confie les relations que j'ai, celles qui me font sourire et celles qui me blessent encore, celles qui me rapprochent de toi et celles qui testent ma patience et ma foi. Je te demande d'y mettre ta lumière, de protéger les liens qui viennent du ciel et de couper sans hésiter ceux qui m'entraînent loin de toi, car je veux marcher entouré de personnes qui fortifient ma destinée et non de personnes qui les...
Merci pour ta paix qui ne ressemble pas à la paix que le monde donne. Une paix superficielle, dépendante des circonstances, fragile comme du verre. Non, ta paix est profonde, enracinée, solide. Elle dépasse toute intelligence humaine. Philippiens 4:7. Et elle est capable de calmer les plus grandes tempêtes intérieures. Alors je te demande de faire régner cette paix dans chaque partie de mon être aujourd'hui. Seigneur, je veux te donner mes rêves, même ceux que j'ai enterrés parce que j'avais peur d'y croire encore. Viens souffler sur eux comme tu souffles sur les eaux desséchées. Viens réveiller ce que j'ai laissé mourir, par déception ou par lassitude. Car si tu as mis un rêve dans mon cœur, c'est que tu as déjà préparé la provision nécessaire pour l'accomplir selon ton temps divin. Je te remets mes pensées secrètes, celles que personne ne connaît, celles qui me volent du sommeil, celles que je n'ose même pas avouer. Viens, Seigneur, avec ta vérité, déloger tout mensonge, installé dans mon esprit. Viens défaire chaque construction née de la peur. Viens faire tomber chaque mur qui m'éloigne de la confiance totale en toi. Je te demande aussi, Seigneur, d'enlever la honte que je traîne parfois comme une ombre, cette sensation de ne pas s'être assez, cette impression d'être un fardeau, cette voix qui me dit que je n'ai pas de valeur, car tu es celui qui efface le passé, qui pardonne entièrement, qui restaure profondément, qui dit « Je pardonnerai leur iniquité et je ne me souviendrai plus de leurs péchés ». Jérémie 31:34. Et cette parole suffit à annuler toute accusation. Merci pour les portes que tu fermeras aujourd'hui, même quand je ne comprendrai pas pourquoi. Car si tu fermes, c'est pour me protéger, et si tu ouvres, c'est pour me bénir. Alors je choisis de faire confiance à ta sagesse, plutôt qu'à mon désir d'avoir toutes les réponses, car ton plan voit plus loin que mes peurs. Je te confie aussi les moments de solitude que je pourrais ressentir aujourd'hui. Car même lorsque je suis physiquement seul, je ne suis jamais spirituellement abandonné. Tu es là, tu es avec moi, tu habites mon souffle, tu marches dans mes pas, tu entends mes silences, tu comprends mes soupirs et tu me rappelles que ton amour ne m'a jamais lâché. Seigneur, garde mon cœur de l'amertume et du ressentiment. Garde-moi, sensible à ton pardon. Garde-moi, prêt à relâcher ce qui me retient prisonnier du passé. Car lorsque je pardonne, je deviens libre, et tu veux aujourd'hui que je marche en liberté, en dignité, en paix, comme ton enfant aimé, qui n'est plus enchaîné à ses blessures. Je te demande de me donner aujourd'hui des pensées claires, des décisions alignées et des paroles remplies de sagesse, afin que je puisse honorer ton nom dans tout ce que je fais, même dans les activités les plus simples, car lorsque l'intention est pure, chaque action devient un acte d'adoration. Merci pour ta grâce qui me permet de recommencer chaque jour, de me relever après chaque chute, de sourire après chaque tempête, de croire encore après chaque déception, car tu es le Dieu des nouveaux départs et ce matin, tu me donnes un nouveau départ à nouveau. Je choisis de ne pas laisser mes émotions décider de ma foi, mais je laisse ma foi transformer mes émotions. Je choisis de ne pas donner la parole finale à ce que je ressens, mais à ce que tu déclares, et tu dis que tu me conduiras dans la joie, et que tu me garderas dans ton amour éternel. Jérémie 31:12. Alors j'avance avec une confiance renouvelée. Seigneur, garde-moi attentif à ta présence, même dans les moments banals de ma journée. Aide-moi à ne pas perdre de vue que chaque instant est une occasion de te rencontrer, un terrain où la foi peut s'exprimer, une scène où la grâce peut se révéler à travers moi, car je veux vivre chaque minute avec toi. Merci pour ce jour qui n'est pas une obligation, mais un cadeau. Pas un saint fardeau, mais une opportunité. Pas une routine, mais un rendez-vous divin. Et même si je n'en connais pas encore le résultat, je sais que ta présence en fera quelque chose de bon. Car tu es un Dieu qui transforme tout en bénédiction lorsque je te laisse la première place. Seigneur mon Dieu, merci d'être celui qui restaure mon âme à chaque matin. Merci parce que même lorsque les nuits semblent trop longues ou trop lourdes, tu fais lever une aurore nouvelle qui porte encore l'empreinte de ta fidélité. Et aujourd'hui encore, tu me rappelles que tu guériras toute blessure et que tu panseras tout cœur brisé.
Car dans Jérémie 31:25, tu déclares « Je rassasierai l'âme altérée et toute âme languissante. Je la remplirai et cette vérité suffit pour que je respire avec confiance. » Je te remercie parce que tu me connais mieux que moi-même. Tu sais ce qui me pèse, ce qui me trouble, ce qui me tire vers le bas. Tu vois les questions qui tournent en boucle dans mon esprit, les incertitudes qui cherchent à voler ma paix. Mais tu me rappelles que tu es le Dieu de la consolation, le Dieu de la guérison, le Dieu de la proximité, et que rien de ce que je ressens ne t'est étranger. Merci pour le repos que tu offres à ceux qui viennent à toi. Repos pour l'esprit agité, repos pour le cœur blessé, repos pour l'âme fatiguée, repos pour le corps épuisé. Et je choisis aujourd'hui de déposer mes armes à tes pieds, de laisser tomber le masque du ça va. Quand mon âme crie le contraire, et de t'ouvrir honnêtement chaque part de mon être. Je te confie les pensées qui essaient encore de m'emprisonner, ces pensées d'échec, de peur, d'infériorité, de désespoir. Tu les vois et tu viens les affronter une par la puissance de ta vérité, car tu as écrit ton amour et ta loi directement dans mon cœur. Jérémie 3, pour que le mensonge n'ait plus jamais le dernier mot. Merci Seigneur, parce que tu remplaces le poids de la honte par la dignité retrouvée. Tu remplaces les regrets par la grâce. Tu remplaces l'anxiété par la paix. Tu remplaces les larmes par la joie. Et tu transformes chaque histoire lourde en témoignage puissant. Car rien n'est trop cassé pour toi. Rien n'est trop tard pour toi. Rien n'est trop perdu pour toi. Je te demande de protéger ma joie aujourd'hui. Aucune mauvaise nouvelle, aucune parole dure, aucune mauvaise intention ne vienne me voler ce que tu m'as donné en ce matin, car ma joie ne dépend pas de ce que je reçois du monde, mais de ce que tu répands dans mon cœur. Et tu es une source que rien ne peut tarir. Seigneur, aide-moi à ne pas courir après ce qui brille, mais après ce qui vient de toi. Garde mes yeux fixés sur ton royaume, et non sur les illusions passagères. Garde mon cœur à l'abri de la comparaison et de la jalousie qui ternissent la gratitude, et apprends-moi à reconnaître la richesse d'être simplement ton enfant. Merci pour la paix que tu places dans mes décisions. Même lorsque je dois avancer par la foi et non par la vision, même lorsque les prochaines étapes ne sont pas clairement définies. Tu me rappelles que tu marches avec moi et que ma confiance en toi n'est jamais un saut dans le vide, mais un saut dans tes bras. Je te demande de rendre mes réactions plus douces, mes paroles plus sages, mes pensées plus pures, afin que dans tout ce que je fais, je te reflète davantage, car je veux être un instrument de ta paix et non un écho de mes émotions changeantes. Merci pour la lumière que tu apportes dans mes zones d'ombre. Merci parce qu'il n'y a pas un seul endroit en moi que tu refuses d'aimer, pas une seule partie de mon histoire, que tu refuses de restaurer, pas une seule faiblesse que tu ne puisses transformer en force, car ton amour ne recule jamais devant ma réalité. Je te confie les silences que je porte, ceux que je n'ai jamais osé dire à personne, ces prières étouffées, ces cris que j'ai avalés, ces peines que j'ai cachées. Viens les entendre directement au fond de mon âme et réponds-y avec ta tendresse, car tu es le Dieu qui lit les larmes. Merci de donner un sens aux saisons que je traverse, même celles que je ne comprends pas. Merci car les détours que tu permets ne sont jamais une erreur, mais une protection ou une préparation. Et si aujourd'hui je ne vois pas le pourquoi, je choisis de croire que demain je verrai le comment de ta grâce. Seigneur, donne-moi la sagesse de ne pas m'accrocher à ce que tu veux enlever et de ne pas négliger ce que tu veux me donner. Ouvre mes mains pour recevoir, mais ouvre aussi mes mains pour lâcher, afin que rien n'entrave le mouvement de ta bénédiction. Merci parce que tu transformes mes vallées en route droite, tu changes mes sommeils troublés en réveils paisibles, tu transformes mes nuits de lutte en matins de victoire, et cette transformation invisible, mais réelle, est la preuve vivante que tu es à l'œuvre, même quand je ne vois rien changer en surface. Je te demande de m'aider à ne pas ruminer le passé, à ne pas anticiper le mal, mais à vivre pleinement le présent où ta présence réside. Car c'est dans l'instant que ta grâce agit, c'est dans le maintenant que tu me bénisses, et c'est dans la foi que tu me fais avancer.
Seigneur, prends toute la place dans ma vie aujourd'hui. Prends la première place dans mes pensées, dans mes décisions, dans mes intentions, dans mes désirs. Que rien ne te concurrence, que rien ne prenne le trône de ton cœur en moi, car c'est là que se trouve ma paix véritable. Merci de me rappeler que je ne suis jamais seul, jamais oublié, jamais en trop, mais toujours attendu, toujours voulu, toujours aimé, car ton amour n'est pas un concept, mais une présence, un refuge, une maison, un abri où je peux revenir chaque matin pour être renouvelé. Et enfin, Seigneur, je te remercie pour ce jour que tu m'offres, pour cette lumière qui se pose doucement sur mon visage, pour cette paix qui s'installe dans mon esprit, pour cette assurance qui grandit dans mon cœur. Car même si je ne connais pas toute l'histoire de cette journée, je connais celui qui l'écrit, et c'est suffisant pour que je commence ce matin avec espérance, force et gratitude. Seigneur mon Dieu, en ce dernier souffle d'intimité avant que je me lève pour entrer dans cette journée, je veux te reconnaître comme la source de ma paix, la racine de mon assurance, le soutien invisible qui porte tout mon être. Car tu me rappelles dans Jérémie 31:3 que ton amour est éternel et que ta bonté m'attire à toi encore et encore, même lorsque je m'éloigne, même lorsque je doute, même lorsque je faiblis. Et cette certitude suffit à calmer chaque tempête qui cherche à s'élever en moi avant même que la journée ne commence. Merci Seigneur de faire de ma vie un terrain de miracles, même quand je ne vois pas encore tout ce que tu prépares. Merci car tu es déjà en train de tourner en ma faveur des situations qui semblaient perdues. Tu es en train de ramener dans la lumière des choses que je croyais mortes. Tu es en train de transformer des chemins de larmes en routes de joie, car tu promets de changer mon deuil en allégresse et de me consoler après les moments difficiles. Jérémie 31:13, et je reçois cette transformation dès maintenant avec foi. Je déclare avec puissance et certitude que ce jour est marqué par la bénédiction, que ma vie est sous la protection du Dieu vivant, que mes pas sont guidés par ta sagesse divine, que mes pensées sont gardées par ta paix, que mes mains sont fortifiées par ta grâce, car tu n'es pas seulement un Dieu qui observe de loin, tu es un Père qui marche avec moi, qui se charge de mes combats, qui prend soin de moi avec une tendresse que rien ne peut surpasser. Seigneur, tu me dis, retiens tes pleurs et tes larmes, car ton œuvre sera récompensée. Jérémie 31:16. Alors je choisis de sécher mes larmes aujourd'hui. Je choisis de programmer mon cœur pour la victoire et non pour la défaite. Je choisis de dire oui à ton plan même s'il m'emmène hors de ma zone de confort. Car je sais que tout ce que tu fais finit par me conduire vers la vie, vers l'accomplissement, vers la joie. Je te demande de mettre une muraille de feu autour de tout ce qui m'appartient, qu'aucune attaque de l'ennemi ne puisse traverser la protection de ton amour, qu'aucun piège ne puisse surprendre mes pas, qu'aucun mensonge ne puisse s'enraciner dans mes pensées, que toutes les ténèbres qui se mettront sur mon chemin soient immédiatement dissipées par la lumière du nom de Jésus qui habite mon cœur. Merci parce que tu me rappelles que je suis ton peuple, que tu es mon Dieu, Jérémie 31:33, que tu m'as choisi, que tu m'as marqué, que tu m'as adopté, que tu m'as protégé, et rien ni personne ne pourra m'arracher de ta main. Car la main du Créateur de l'univers est bien trop forte pour que la peur, le doute ou l'ennemi puisse m'y faire glisser. Je déclare que mon esprit est renouvelé et que je penserai aujourd'hui selon le ciel et non selon la terre. Je déclarerai la vie et non la mort, la bénédiction et non la malédiction, la guérison et non la maladie, la paix et non la confusion. Car Jésus m'a donné l'autorité de marcher sur les œuvres du mensonge, et aucun plan formé contre moi ne prospérera. Seigneur, tu m'assures que tu me conduiras dans un chemin où les torrents de ta présence couleront sans cesse. Jérémie 31:4. Alors je ne marcherai pas dans la sécheresse, je ne marcherai pas dans le manque, je ne marcherai pas dans le désespoir, mais je marcherai dans l'abondance de ta grâce, dans la fraîcheur de ton amour et dans la sécurité de ton plan parfait. Merci de replacer sur mon visage le sourire que la vie avait tenté d'effacer. Merci de faire résonner dans mon cœur des chants de joie qui étouffent les murmures de l'ennemi.
Merci de remplir ma bouche de louanges qui renversent les pensées négatives, car là où ta joie règne, aucune tristesse ne peut rester. Aujourd'hui, je choisis de voir le bien que tu déverses, de reconnaître la grâce dans les détails, d'admirer ta fidélité dans le quotidien, de me réjouir dans l'ordinaire qui cache l'extraordinaire de ta présence, car tout devient sacré lorsque tu es au milieu. Seigneur, ouvre des portes que nul ne peut fermer, et ferme des portes que nul ne doit franchir. Protège-moi des opportunités qui ne viennent pas de toi. Fais-moi entrer seulement dans ce que ton esprit a préparé pour moi, car je refuse de vivre en dehors de ta volonté, là où la fatigue remplace la paix et où la confusion remplace la clarté. Merci parce que tu me rappelles que mon avenir n'est pas dans les mains des hommes, ni dans les circonstances, ni dans les statistiques, mais dans tes mains, toi, qui ont formé l'univers, révélé la lumière et écrit ma destinée. Et je choisis de vivre en alignement avec ce qui est attendu de moi dans ton royaume. Je proclame qu'aucune parole négative prononcée contre moi ne restera accrochée à ma vie, qu'aucune jalousie ne me touchera, qu'aucune manipulation ne me prendra au piège, qu'aucune force de ténèbres ne me détournera de mon chemin, car le sang de Jésus me couvre et ta parole m'entoure comme une armure invincible. Seigneur, je te demande de me donner un cœur joyeux qui traverse chaque situation avec louange, un cœur stable qui n'est plus agité par le moindre vent, un cœur enraciné dans ta vérité, un cœur qui ne se nourrit plus de l'approbation des autres, mais de ton regard bienveillant. Merci pour l'espérance que tu allumes encore plus fort en moi, car ce n'est pas une espérance fragile, mais une espérance vivante, une espérance qui porte du fruit, une espérance qui ne trompe jamais, une espérance qui regarde au-delà des montagnes pour voir la victoire déjà décidée. Je crois aujourd'hui que le meilleur est devant moi, que tu es en train d'écrire des pages glorieuses de ma vie, que ce qui arrive sera plus beau que ce que j'ai perdu, que tu vas me surprendre avec ta bonté, et que ce jour ne sera pas une simple date dans le calendrier, mais un témoignage futur de ta fidélité. Seigneur, merci d'être avec moi à chaque pas, à chaque instant, dans chaque respiration. Merci de me couvrir avec ton amour, de me guider par ta main, de me remplir de ta paix et de me rappeler que si tu es avec moi, alors je ne manquerai de rien, je ne craindrai rien, je ne perdrai rien que tu ne puisses restaurer. Alors maintenant, dans l'autorité du nom de Jésus, je bénisse ma journée, je bénisse ma famille, je bénisse mon travail, je bénisse ma santé, je bénisse mes pensées, je bénisse mes décisions et je proclame que la faveur de Dieu accompagne chacun de mes pas. Que la joie promise dans Jérémie 31:13 te surprenne dès ce matin. Que la force promise dans Jérémie 31:25 renouvelle ton âme à chaque instant. Que l'amour éternel de Jérémie 31:3 soit ton encre aujourd'hui et toujours. Tu es aimé, tu es choisi, tu es restauré, tu es protégé, tu es destiné à la victoire en Christ. Si cette prière a touché ton cœur, écris « Amen » dans les commentaires comme un acte de foi. Abonne-toi pour recevoir ta prière du matin chaque jour. Like et partage cette prière pour bénir quelqu'un aujourd'hui. Deviens membre pour soutenir cette mission de prière.